Chingki kachekroi alamthe an sitame sorkar atum elam ardi nang-en ingtungtedetlo, nangpaplengpi ingtungtedetlo, apotsi chesong nanglang ma chesong nang-elo itum. Lasi rat thurpak chesong thu nangji, pacho kedamtang an ko-an ma kachitir, la-an sose chitir nangji ilitum. Lapen ningding nangji. Bang jok abangphu sitame chesong along dunloilo pu abang ningjeri don marli atum. Neli ning aklong ma chiningrilo. Nelitum sitame ha college charlibom ahut pen ha 2016, 2016 pen pini arni an sitame emethang a-career doma ave ma thang arvi ar-e mathathepin pensi labangso kachesong along kedo. Lasi ningding nangji. La hem ilitum la an e-om kechoji aphan laso a-an ilitum akasu itum avan along ko-an nangkele ke. Arve nangklun nanglang, hai bai nanglang, laso alongle pathu nanglang, sok achili var nanglang, sok achili pensi e nanglang, asok nangding nanglang, sok athe pathe nanglang, nangphi nanglang, laso asok athe ingtang nanglang, men nanglang, rot nanglang. Rodetsi si nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, lasi vangji ma itum achat, itum avan along dei. Kali ma kalang. Mate pini laso asok pini echok pen evan along vangji ma. Lake ilitum ningding nangji pu angthek don marli atum. Lasi pini echoklo pusi pini si itum evan along laso an nangjuiji pu ke lake kali. Ningding nangji, lasi jok ta dunloilo, chesong dunloilo pu ningjeri. Non alanglitum ke arta dolo don ke. Ha komantu ningkan kachesonglo jo. Non ta dai itum achatai alongsi dolang jo. Chesongloilo pu ningjelo ma, ningjeje. Lasi don atum, rap atum, kachesong ke aphrang ponbom nangji, ponbom nangji, dunbomlo pu tangte chun ponbompo, laso abangke ning arlo chibitu. Atumi an cho-etlo apot pini chochelo pu itum ningje ma. Lake itum ponbom nangji don marli atum, lasi kachesong along dunloilo, chesongloilo pu jok ta ningjeri, lake neli ning aklong pen choningri alamlo. Lasi mohet apu-etlo klardak pen, kachesong ke sonni atovar do, isi atovar abang lahelo, PGR, VGR alongle along. Jongsi sorkar atum non ni kebang bong jongsi tharle le pulo tangte, kachesong labangso achatai along. Pini labangso sorkar, labangso sorkar karjulongle ketheklongle chekrongdet apot, non ni kebang bong jongsi dak tharle le pulo tangte labangso ajakong pen lethot la-an sose itum chesong nangji. Chok ma chokche itum? Chok ma chokche? Chok ma chokche? Labangso sorkar pini itum labang an inut apran damjui anta itum alam ardi ke-en apot itum chesong nangji kali ma kalang. Lasi kadokave ta ning ingthin imut chedong prat pen labangso kachesong pachun vek nangji. Latum phere bomlo. Ajahak atum ke ha along kaprek kaprek longle phelang chiri bomlo, atum chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit melang, angthun dam bomlang pu angthek apotsi latum kapherelo. Lasi labangso angthun abangke mit meter nangji. Lasi non ni kebang bong don marli atum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan in amek pen kachecharche, anu kangthong chekrongdet pulo tangte itum chesong vek nangji. Lahelo. Choi kedi. Choi kedi. Choi kedi. Lahelo. Itum kachesong labangso akhei sitame ha nokbe do. Bang kipu ke labangso akhei ke kebelok akhei pu kali. Nokbe do. Dak thong nokbe ta do. Lapen sopinso det kali, so-arlo ta do. Rongpharpi rongbe ta do kali ma kalang. Rongpharpi rongbe inutvet. Cho-odong pen recho kapahi recho aphan, laso cho pen aphu jongsi phudak hai pulo tangte, khei aphan kachineng ajoine jongsi lapu-an hai pulo tangte kopulo. Non akai kimi along ke avelo ma Rongpharpi rongbe? Avelo ma? Rongpharpi rongbe ta